Oremus gant Loeiza an Duegoù. Pennad un. Formulennoù. Soubet e oa Kerlutig e teñvalijenn miz Du. Glav a rae diehan, evel pa vije un douraer ramzel a-us d'an tier oc'h en em leuniañ a-feur m'en em c'houllondere. Faoutet e oa an oabl gant begoù uhel ar gwez sapr, heñvel ouzh klezeioù lemm. Kouezhañ a rae an deil ha goloiñ a raent ar geot gleb. Ar maligorned, difonn, a vabouze o kas o zi ganto dre al liorzhoù. Rouedadoù kabelloù-touseg en em lede hag a zeue e-maez eus an douar gant o zokoù ru kinklet gant perlez gwenn. Hag a-benn nebeut e vefe klevet en-dro o tassoniñ er c'hoad don c'hoarzhoù sklintin ar sorserezed kozh. E trizek straed ar Skaogroac'h e oa Sally o vorediñ. Klasket he doa diskoulmañ ar boelladenn vatematik pe gentoc'h, ajet ouzh ar burev, he fenn gourveet war he brec'h, he doa gortozet m'en em zirouestle he-unan-penn. Ur barrad avel a vountas skourr ar wenn ouzh prenestr he c'hambr gant kement a nerzh ma kasas he spered en he c'horf en-dro. Kerkent e tigoras daoulagad ront evel un daouad litchi hag e azezas mat en-dro, reut ha dihunet. Treset e oa plegoù he roched war he jod, hag he blev gwenn lez-ribot a oa stag ouzh he c'hroc'hen c'hoazh. Flammenn lentik ar penn-sitroul mousc'hoarzhus a oa war-nes mervel. Diwezhat e oa ha n'he doa ket renket kudenn al labour-noz c'hoazh. Ar formulennoù adskrivet ganti e-doug ar c'hentelioù a oa digomprenus dezhi, teñvaloc'h ha spontusoc'h eget gwashañ oremus an igromañserezh. War he barlenn, ur voul rous a c'hoeñve hag a zic'hoeñve dichal. Fidelio, n'out ket bet matematikour biskoazh e-doug da vuhezioù ? a c'houlennas-hi gant he c'hazh. E gloc'h aour a stirlinkas pa savas e benn. Morse ! Met skoazellet em eus ma mestrezed war dachenn an torfedoù. Setu neuze ali-fur ul loen kozh. Gortoz ar Sul-noz a-raok an distro-skol evit kopiañ diwar Julie. P'he do kavet ur gamaradez da gopiañ diwarni. Ha da c'hortoz ? Gra ar pezh a blij dit. Strobinellañ, debriñ popcorn, pourmen gant ma zroterez. Hir eo roll ma c'hoantoù. Met ne vin ket dieub keit ha ma 'mo ket leuniet ma fichenn boelladenn gant respontoù mat. An dud gour a vesk vakañsoù gant devezhioù labour-noz er gêr. Ha tadig zo an hini gwashañ anezho. War ma chouk e vez abaoe m'en deus tapet ac'hanon o strobinellañ ar c'helenner sport gant ar rekipe margodelliñ. Sklaer eo bet ganin. Ma c'hoarvez ganin bezañ tapet c'hoazh e vin kaset e pañsion strizh ar grennarded disentus e-lec'h ma c'hellañ bezañ kastizet evit kement sin levenez. Klevet em eus eo gronnet ar skolaj-se gant koadeier stank annezet gant bleizi marnaoniet. Evezhiet e veze Sally a-dost gant he zad rak gouzout a rae peseurt doare diaoulezig a oa e verc'h ha n'en doa ket an disterañ fichañs enni pa oa he levr hud ganti. Meur a wech en doa klasket tapout an Agrippa diganti ha kuzhat anezhañ en ur c'houf morailhet. Daoust d'he zadig koulskoude e oa distroet diferenez bep taol, oc'h en em zistagañ pajenn ha pajenn, da dremen dre an toull moan, evit gourvez en-dro war e bubiltr kizellet-kaer. Mil mallozh d'ar c'hozh kazh, eme Sally o tijablañ he divorzhed eus pouez ar c'hazh. Da betra an huderezh ma n'eo ket evit diskoulmañ kudennoù ar vuhez pemdeziek ? A-walc'h a strivoù evit hiziv. Pa nac'h ar gomprenedigezh en em ziskouez e ranker tremen dre minotennoù all. Sally a bokas d'ar golo graet diwar kroc'hen tousegi ha huanadiñ a reas o flourañ al levr. Diskouez din an hentenn evit truchañ. Ha dre ma oa kizidik-tre an Agrippa ouzh kement torfed e krenas gant plijadur hag en em zigoras. Treiñ a reas ar pajennoù rugwad ken buan ma steuzias flammenn ar goulaouenn-koar hag e nijas blev Sally er seizh avel. Al levr a chomas difiñv p'en em ziskouezas ar rekipe a-zere. Ar bajenn a lugerne kement ha kalon ur gwall-dan ha gant lizherennoù troidellus e oa skrivet Chuk ar respontoù reizh. Ouzh tu diavaez dor he c'hambr e lakaas ar sorserez yaouank ouzh an dornell ar skritellig O kousket emaon evit gellet en em reiñ d'he dudioù difennet hep bezañ direnket gant he zad. Er gaoter e tommas goustadik an dourenn, leun a bouled. A-wechoù en em stumme klogorennoù war-c'horre ha tarzhañ a raent en ur embann frondoù sapin ha mel. Gant he daouarn e talc'he ul loa-goad ken hir hag ur skubelenn. Diwall a rae mat da dreiñ anezhi e tu kontrol bizied an horolaj, diouzh lezenn ar sorserezh, a-enep da red ordin an amzer. Pa embannas ar meskaj ur c'hwezh argadus foñs poubellenn e tostaas Fidelio da evezhiañ doareoù Sally. Emañ ar soubenn o trenkañ, a c'hoapas eñ, hep skoazellañ an deskardez kennebeut. Solutoc'h-solutañ eo an dourenn o tont da vezañ flastrenn, ha zoken ur meskaj gludek. Evel pa vije bet gwasket-diwasket ur paourkaezh morgadenn ha mesket anezhi gant glud. Fiñval al loa er pod-fer a oa ken aes ha roeñvat en ur maelstrom. Sachañ a reas warni met stanket e chome an danvez pegus. Petra a ran bremañ ? a c'houlennas Sally o lammikat, tra ma steuzie al loa er meskaj. Kaer em eus dougen anezhi koulskoude met risklañ a ra etre ma bizied, sunet gant an toaz ha krignet ganti. Emañ an died o lonkañ ma brec'h, Fidelio. Ar c'hazh, hegaset gant mouezh skiltr Sally, a c'hwevas kreñv da lac'hañ an tan a lipe ar pod-fer gant ar mennozh sioulaat an toaz du. Met hemañ en em daolas war ar plañchod da redek d'an daoulamm tra ma wiskas Sally manegoù. Tapout a reas ar blotfil toaz iskis gant he daouarn hag e vountañ er pod-gwer e-lec'h ma habaskas hag e teuzas da vezañ ur flastrenn ordin en-dro. He mañchenn a sunas takennoù c'hwezh he zal ha kenderc'hel a reas gant he zaol-arnod. Gant skoazell ur strinkell e lakaas chug ar respontoù reizh en ur gartouchenn d'ober an taol-ese kentañ. Dañsal a reas beg he c'hreion-pluñv dindan goulennoù luziet ar boelladenn. Skrivañ a reas n'eus forzh petra just evit dieubiñ al liv. He gerioù a yeas diwar-wel kerkent rak al liv ne dape ket krog er paper. Tremen a rae en-dro dre doullig munut ar c'hreion da grapat er gartouchenn diouzh mod un toaz pennek ha disentus. Sally a hejas kreñv ar c'hreion en aner. Keonid ar sol a oa en em lakaet a-du evit ober miz amparfal anezhi. Hag holl araknided ar c'harter en em gleve war an diouer a zonezonoù eus he ferzh. Met piv a gouest da gompren c'hoazh kaozioù an araknided ? D'ar mare-se e tigouezhas he breur o vountañ an nor goustadik. Derc'hel a rae kontadennoù ar skub-delioù gant e zorn glas. Reuc'h a reas en ur ruzañ an treid daveti. Gouzout a rae mat-tre ar pezh a felle dezhañ kaout. Ne oa ket brasoc'h plijadur evitañ eget prantad al lennadenn noz. Astenn a reas e vrec'h digegennek war-zu e c'hoar da ginnig al levr dezhi. Tammoù kroc'hen a oa kouezhet nevez zo, setu perak e c'helled merzout askorn ront e arzorn. N'en doa ket taolet evezh ouzh ar skitellig. Ne ouie ket lenn. N'em bo ket amzer fenoz. Digarez, blot. Kerzh da gousket bremañ. Daoust d'e gorf bezañ ken bras hag hini ur gwaz e oa tostoc'h e spered da hini ur bugel skol-vamm badaouet. Hag hennezh da chom difiñv o c'hortoz ma vefe komprenet ar gelaouenn gant e empenn brein. Buoc'h-heur a zistagas Yann a-raok treiñ kein ha kuitaat ar gambr. Kaer he doa Sally kregiñ en-dro hag adarre ne oa ket evit dont a-benn da vestroniañ ar strobinell. Goullonderet he doa darn vrasañ he fodoù louzoù, blev bronneged liesseurt ha dent pesked strad-mor. Dreist-holl e erruas skuizh gant he c'hwitadennoù hag ar blotviled a oa dañjerusoc'h-dañjerusañ. Ken ma oa bet unan oc'h en em gannañ ganti betek klask tremen dre he fronelloù. An dekvet gwech neuze e tivizas klask en-dro diwezhatoc'h. Kavout a reas dezhi e rankfe mont d'ar sabad, daoust ma oa lous ha diseven ar gwrac'hed kozh. Leun a-walc'h e oa o c'haoterioù a skiant-prenet evit gellet kuzuliañ anezhi war an doare da lakaat he zoaz da sentiñ. O renkañ he dafar hud e tiretennoù kuzh hec'h armel e oa, pa c'hourlammas o welet blot en he c'hichen. Didrouz e oa deuet en-dro, o terc'hel ar wech-mañ kontadennoù ar vered hag ar c'horn-skarzh, hag ar sorserez da huanadiñ. Diaes e oa da Sally nac'hañ ober war e dro. Abalamour dezhi e oa dioutañ ha diouzh pep breur zombi Rak graet he doa ar strobinell a zihune ar wazed eus ar marv. He zad en doa bet c'hoant da virout anezho, a-benn klask pareañ droukoù an intañvaj dre blijadurioù an advabañ. E mod-se e oa bet lendanaet ar familh Poltruilh hag e mod-se e vevent, eürus hag iskis. Ambroug a reas anezhañ etrezek e gambr, e-lec'h ma c'hortoze ivez marlonk, glas ha didreid. Astennet e oant dindan o c'holc'hedoù, lutig ar spi hag an huñvre en o daoulagad. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memestra, dindan ur beg greunvaen.